Bais seniq mung kelor, seulet teniq mung kelor. Mu ite sekedar embensuan sekediq doang ndeq kanggo, mu laguq teperituq Deside Nabi dengan seniq saq mun suap sapen, saq mun kamen, saq mun ape aranne nu, saq mun andangin, saq bais berek ni. Kan sesuatu hal yang aneh. Mun napi kenen nike ya Jibril, nunasang Deside Nabi, oh, tie ruang gambaran umat saq bedoe semame, saq bedoe senine. Bedoen senine kemeq do bale anuq solah. Iya. Dapet iye Pak Bahar. Solah kemeq leq bale. Nganti be kemeq. Tebili nen lalo Jogcakra. Bili nengke senine nen epe bale en lalo boyaq kemeq saq lainan. Mu iye taun ngaliq-ngaliq tuh. Mbin bebeng-gebeng, mbin takut teketaon. Bebeng-gebeng, mbin takut teketaon. Anjok ketakut teketaon siq epe bale tutuq akan. Laguq lalo nemboyaq kemeq saq berisi jangan bais. Semenuan juaq endah araq dengan nine. Nah, laguq ni jaqan mbe no taun araq Tuan Guru. Araq nunin to kitab. Iye wah jari araq. Sengaq ndeqne tesebut to kitab lamun ndeq araq. Ndeq tesebut to Quran jemaah lamun ndeq araq. Nah, ningkah naraq dengan maling ngonin. Selaman Quran masih araq, selaman nu masih dengan maling. Nani ndeq naraq dengan pecu. Selaman tu dalam Al-Quran kena masih tertulis minas salihin was salihat, en tetep araq dengan saleh-saleh. Ndeq niniq ndeq araq. Karena Al-Quran itu adalah mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq niniq ndeq. Kenengkah ni araq dengan mekir, umpama dengan ngendeng, ndeq niniq. Mbe-mbe ntane melet. Jokowi bebeng-kepeng 2 juta per bulan, tetep pendoang araq dengan ngendeng aja, dengan mekir senu. Saya ngalih dalam Al-Quran ada tersebut. Jadi itu membuktikan kebenaran Al-Quranul Karim. Nah, kemudian araq endah jemaah bini bedoe selakian, kepecun selakian. Laguq iniq mbalek masih dengan nine nggih, padahal wah ntaq bedoe selakian. Nah, nano wah aran lalo boyaq. Ape uni teparan enu? Lalo boyaq linggis. Nggih, lalo boyaq linggis dengan. Tu bale bedoe ne linggis, tupuq-tupuq ndeq niniq. Mu makaq lalo boyaq dengan. Nah, itu perumpamaan saq teserioqang Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eaq doang terjadi, jemaah. Tapi hal itu bagi kita muslimin muslimat, salihin salihat, menjadikan sebagai suatu pelajaran. Araq jangan saq maiq, kandoq saq maiq, maeh saq maiq senuq ne yaq tekel kelor, dendeq tejari dengan melut, dendeq tejari dengan majnun, jogang. Mane nanu araq saq solah, engkembe pileq saq ndeq solah. Araq saq wah aman tentram, anu, ape aran nu bareng. Ni en mayah ndeq, piran-piran mele ampuq, piran-piran mele, kelemaq taun berangen payu, galeng-galeng payu, bareh magrib payu, inggas isya payu. Mbe entan mele? "Nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum," manik Nabi. Manik Allah Ta'ala. "Anna syi'tum" niki mata tasya, kaifa tasya. Pirane mele, berembe entan mele. No, enggaq doang tebalaq side-side Nabi, dendeq boyaq elangan jebak muri doang. Mun jebak julu jaq payu bae. Ha, ane. No basen Deside Nabi. Ane. Balaq Deside Nabi, dendeq boyaq nyengken saq begule beaq. Dendeq boyaq begule beaq karena memang kebiasaan setiap bulan atau karena begule beaq ninggas nganak. Nyengken nipas. Dendeq boyaq kance dendeq boyaq eleq jebak muri. Nu jaq ndeq kanggo gati. Engkah. Engkah. Saq uleq nu jaq. Nah. Muq, kaifa tasya, berembe tame mele. Berembe tame mele, basen Deside Nabi. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu dateng ojok Deside Nabi, "Ya Rasulullah, nyalaq ke, ya Rasulullah, nyalaq ke." Ape siq menyalaq? "Ya Umar, la wibian, ya Rasulullah, muq balik kentanan jaran ke," basen kan. Kebalik uleq kan. Mule jaq ite saq uleq atas. Musin kan. Ya basen Umar nunasang, muq nyalaq kenu Rasulullah, nyalaq. Wah, sengan anu ndeq wah jage anu kan, napi aran, ndeq neman temanikang siq Deside Nabi. Muq hawwaltu rihlati ya Rasulullah. Muq balik ke tungganganku bian ya Rasulullah, isin. Muq balik ke. Itu bahasa daripada apa? Ndeq saq sekedar uleq atas doang dengan meme. Jari kadang-kadang bau nebah balik menu. Muq, ie ampun tejawab siq Deside Rasulullah sallam, "Hai Umar, mata tasya, kaifa tasya, berembe-rembe tame mele, piran-piran yaq mele, ie bagus doang asalkan hindari jebak muri kance nyengken saq haid dait saq nipas. Hindari ie senu." Nah, laguq mata tasya niki araq masih batesan. Lamun bulan suci Ramadan jaq kenjelo jaq sah mereto. Ndeq kanggo, berat laloq hukuman. Lamun kenjelo bulan puase jaq, tahen ne bae. Tahen ne bareh ie isiq tebuke. Bau. Ie isiq tebuke, tahen ne bae. Nah, laguq lamun ndeq bulan puase maraq meni jan, aneh bae. Selame ndeq araq halangan saq baruq senu. Nah, niki ro jemaah, ie gambaran-gambaran tekoloqang teserminang Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seselanjutne teserminang, teperitoq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam leq dalam perjalanannya adalah adanya orang yang satu kali betaletan muq bau buaq jaq ndeq niniq engkah. La ilaha illallah. Hebat gati dengan muq berembe kesugih jarin lamun araq sekali nteaq betaletan muq buaq jaq ndeq mentelah-telah tebau. Menunen paras buaqan, malik tulak maraq bengan. Menun paras buaqan, malik tulak maraq bengan. Ya Allah, sekali betaletan. Niki adalah gambaran sadaqatun jariyatun. Sedekah jariah, jemaah senamian. Sedekah jariah, umpame maraq piaq rurung haniki leq julu. Nggih. Ndeq neman jari doang rurung, wah ntaq temau pahale, kembe wah ntaq teliwat. Jari nyangken tepiaq doang, wah ntaq mulai tekadu. Muq pire dengan kadu, sejelo semalem ndeq ketaon kelueq kadu. Dan itu adalah sumber pahala yang tidak berhenti-berhenti. Mun sembahyang te, lamun tesembahyang mauq tepahala. Lamun tepuase, puase mauq tepahala. Ndeq tepuase, ndeq temauq pahala. Ndeq tesembahyang, ndeq temauq pahala. Laguq lamun amal jariah nanin tegaweq, muq jari, oleq ndeqman jari, apalagi nuah jari oleq tekadu. Terus menerus kita dihantarkan pahala daripada amal jariah niki. Tegambarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq banyak jamaah yang melakukan penanaman-penanaman, kemudian dia memanennya setiap saat tanpa henti. Luar biasa, jemaah senamian. Karena itu, bedoe sifat kasihan, bedoe sifat rahmat kita kepada sesama manusia, ie beng teiniq becat saq tekene aran saling jongkok emah. Sifat rahmat, jemaah. Ibu-ibu, bedoe ndeq sifat kasih sayang tipaq bije? Nggih. Dakaq-dakaq sili tetendeng kepeng lamun araq jaq emah. Kembe nambut bebeng? Karena rahmat. Rahmat kasih sayang ada pada diri kita. Dan kita akan memperoleh kesempurnaan ibadah kepada Allah kalau ibadah kita kepada Allah baik dan muamalah kita kepada sesama manusia baik. Ie ampun lengkap tekene aran pengirup te, jemaah. Pacun te doang ojok Allah Taala, leq batur te tao te ndeq pacu. Baun tekene maraq te bedoe nae setuiq. Maraq te bedoe nae setuiq. Pincang kaki kita. Pacun te doang ojok barang manusie masih, laguq ndeq ojok Allah Taala, masih nae setuiq aran bedoen te. Mangkin adeq saq bedoe keduaq-duaqan, imen te due, naen te due, penenteng te due, kentok te due, muq mantep bae idapen, kenaq bae idapen. Betang becerite mangkin keutamaan te ojok barang makhluk. Syekh As-Subli. Beliau niki, Syekh Subli, adalah min akabiril arifin atau uzamail arifin, daripada pembesar ahli makrifat. Orang arif, orang yang makrifatullah, orang yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng sopoq sahabat aran, sahabat Syekh Subli niki aran Ali bin Mujahid. Sahabat niki dateng, nggih. Ampura. Dimimpikan Syekh Subli ini oleh seseorang, nggih. Ditanya di dalam mimpi, "Ya Subli, hai Subli, napi pekayunan Allah Taala leq side? Napi manik Allah Taala leq side?" Berkata Syekh Subli, "Allah Taala berfirman kepadaku," basene, tatkala nuah leq dalam alam barzah. "Eh Subli, ape jauq dateng? Aw, bima atadri bima ghafartu lak?" "Eh Subli, mum ketaon ape sebab ke saq ampunang kem dosam? Mum ketaon sebab ke ampunang kem dose bandam, eh Subli?" Bebase Syekh Subli, "Bi a'mali salihi, ya Allah. Side ampunang dosen kaji siq amal-amal soleh tiang, ya Rasulullah." Aneh. Pacu dengan Syekh Subli, jemaah senamian. Yang pun tekena aran ahli makrifat. Kesolehannya tinggi. Kekuatan sembahyang tutuqakan. Puase tutuqakan. Sehingga dia berani menyatakan di dalam alam barzah itu, "Side ampunang dosen kaji, ya Allah, bisalihi a'mali." Dengan kebagusan amal tiang. Allah bemanik, "La, ndeq, ndeq karena amal soleh isiq ampunang kem dose." Kajari ndeq bau andelang lalo. Qultu, bebase Syekh Subli malik, "Bi ikhlasi ubudiyati, ya Allah." Lamun menu jaqan, mun ndeq siq amal soleh siq ampunang dosen kaji, berarti siq keikhlasan ke beribadah tipaq pelungguh de. Ikhlas kaji Allah, bebas daripada riak dan ujub. Bebas tiang, atin tiang daripada ikhlas, daripada ujub dan riak entak ibadah. Jadi sangat siq ikhlas, ya Allah, entak ibadah. Iye side ampunang kaji. Manik Allah Taala, "La, ndeq iye." Coba. Ya Allah, ndeq iye. Ndeq sebab ikhlas ibadah isiq ke ampunang kem dosam. Qultu, "Kalau begitu ya Allah, bihajji wa saumi wa salati." Lamun menu jaq sebab haji kaji saq mabrur, puasen kaji saq lain puase wajib, lain puase Senin Kemis, lain puase-puase saq lainan. Wa salati, dan juga dengan ibadah salatku, baik salat yang wajib maupun salat-salat sunnah. Manik Allah Taala, "La, ndeq iye masih, ndeq iye siq ke ampunang kem dosam." Ya Allah, ya Rabb. Ndeq iye siq ke ampunang dose. Malik kan bebase Syekh Subli, "Lamun menu jaq ya Allah, bihijrati lis salihin wa li talabil ilmi." Kalau begitu, karena sering tiang lalo ziarah ojok dengan alim soleh, kance sering tiang lalo nuntut ilmu. Siq kerang tiang lalo boyaq dengan alim, lalo ziarah, lalo nunas berkah, terus endah tiang lalo ngaji mbe taoq pengajian, lalo tiang ngaji, ya Allah. Iye badeq ke isiq ampunang dosen kaji. Manik Allah Taala, "La, ndeq iye." Berembe palih jarine ni. Ya Allah, amal soleh ndeq iye, puase ndeq iye, haji sembahyang ndeq iye, keikhlasan ndeq iye, lalu ziarah ojok dengan alim ndeq iye, lalu nuntut ilmu ndeq iye. Bingung tejari nggih. Maka berkatalah Syekh Subli, "Fabima ya Allah, lamun menike ya Allah, napi sebab dampun ampunang dosen kaji? Apa sebab?" Allah berfirman di dalam mimpinya Syekh Subli yang diutarakan oleh Subli, "Atadzkuru hina tamsi fi darbi Baghdad?" Mumingat, eh Subli, ketika nyangka melampaq leq to jalan-jalan saq araq leq to Baghdad. Nyangka melampaq-lampaq, sang kelemaq jage, galeng-galeng jage, bembian jage, leq pengorong, leq jalan, tai lampaq-lampaq ingat, nggih, muq meq dait anak meong. Muq dait anak meong. Engkau menemukan hirratan saghirah, anak meong, anak meong jaraq. Qad adh'afahal bardu, muq anak meong ni lemes, isiq kembin, siq keras laloq telih. Keras laloq nyengken begigit anak meong seni. Siq menu ruan tam begigit, muq meq angkat, muq bait anak meong seni karena siq periak laloq. Periak laloq ojok meong seni siq menu ruan tan begigit, tebilin siq inen, tebilin isiq semeton-meton saq lain angkembin karena ye lemes laloq. Muq angkat terusan, muq lalo meq bait, muq boyaq embe taoq inen, embe taoq kencen, muq ye lai meq koloq. Rahmatan laha, itu semata-mata karena periak kasihan ojok kenu. Fabidzalika ghafartu laka wa rahimtu lak. Sebab enu, hai Subli, ye siq ampunang selapuq dose, ye siq kasih sayang. Ya Allah. Anak meong, Bapak. Apa pelajaran yang perlu kita ambil dari sini? Karena itu, jangan kita hanya menganggap diri kita orang hebat manakala kita bagus ibadah kita hanya kepada Allah saja, tapi tidak memperdulikan keadaan sesama makhluk. Lamun te ndeq peduli kepada sesama makhluk, barang te manusia, barang te bertetangga, barang te sempijaran, te bebek manok, te ndeq te peduli, maka itu yang akan menjadi penghalang amal ibadah kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkah entengang, semeni-meni ni. Engkah entengang manok bebek. Nganyam sempi tao narang nganyam doang, tegeteng doang. Tegeteng tetawisang ndeq. Mele ne ngate mokoh. Ngawis are sekali sejelo. Kedoaq-doaq kembeq tepanjak laloq siq sempi aran ne. Engkah kene menu ye gawen tanyam. Yang kekurus, lemaq lemin bedagang. Muraq laloq sin telakoq. Musili. Ngoneq karan anyam. Lah sing ande wah impan. Munggeteng dengan. Miniq ne tao lalo boyaq impan. Satu lamun ndeq ite. Maka harus ada sifat rahmat kita kepada makhluk. Adeq naraq sifat kasih sayang ojok barang te makhluk. Lamun ndaraq sifat kasih sayang ojok makhluk, jemaah senamian, aneh, engkah bae paran diriq jari dengan pecuh. Jamaq-jamaq bae. Sembahyang berjemaah ndeq wah ndeq. Saya anjurkan sholat berjemaah. Saya anjurkan sholat berjemaah, tapi jangan lupa, dendeq telupaq pecu-pecu ojok barang tejari makhluk. Karena no ibarat araq nasi, araq kandoq. Anggaplah nasi senu ruan ibadah tesojok Allah Ta'ala doang. Nasi niki anggap ibadah tojok Allah Ta'ala doang. Laguq kandoq langan teboyaq, langan ibadah tebarang manusia. Muamalah telangan manusia, langan teboyaq jari kandoq jaqan. Yang pun lengkap. Bapak kebuka tebolak. Nasi doang. Ento menggah. Angkaq talet tepare, talet tekandoq. Dapat iya, Bapak? Mit talet pare, talet kandoq. Talet Sebie, talet Terong Aceh, talet Antap, talet Komak, talet Botor. Kemben, ie ampun lengkap tekene aran pesaji. Ibadah kita kepada Allah saja tidak lengkap kalau tidak bagus ibadah kita kepada sesama manusia dalam arti muamalah tojok barang manusia, barang makhluk. Dan ie ampun mantap. Insyaallah. Imam Ghazali. Imam Ghazali masih teserminang dalem mimpi, tegeduan dalem mimpi. Allah bemanik tipaq Imam Ghazali, "Eh, Imam Ghazali, ape ruen bekel amal kebagusan dat mujauq ojok aku bebas. Ape ruen sangu mujauq Ghazali ojok aku?" manik Allah Taala. Basen Ghazali, "Banyak ya Allah, ruen amal-amal ibadah ke, sembahyang ke, puasa ke, dan lain sebagainya." Laguq manik Allah Taala, "Lam aqbil," ndeq terimaq, manik Allah Taala. Ndeq terimaq. Mun saq teterimaq siq Allah Taala, niki artine ndeq teterimaq laguq teterimaq cume ie jari penyempurnanya. Ingat te Ghazali nyangke mesaq nulis karang kitab, muq tibe-tibe keliki tentun. Keliki tentun to tinta atum sin saq nulis. Cara laeq dengan, cara laeq lah, walaupun tiang ndeq dait, laguq metengat leq gambar-gambar. Kan dengan mun lecuk entan atum kan, to aiq tinta niki. Mun lecuk entan, ie ampun nulis. Sepih nenuq malik telecuk. Manik Allah Taala, tatkala adaq lalat, coba lalat, keliki. Kaling tebeng batu req bekelor, keliki. Kelikit niki entun leq to aiq tintanya Imam Ghazali nyengken saq nulis. Mude minengat siq Imam Ghazali saq nginem kelikit sekeq niki, mun pementelah nulis juluq, mun alurang juluq kelikit niki nginem. Demi nuah inggas kelikit niki nginem, mun laloq ie ampun lanjutang nulis. Mun sebab penuh kelikit senuqn, ie isiqn tetampunang segala dosen Imam Ghazali. Kelikit jemaah angkaq, ya Allah, lamun ite jaq tepek ke senohan. Nggih, laguq lamun lueq laloq jaq tepek ke senoh. Laguq lamun saq sekedar dengan mele nginem araq sekeq due jaq beng nginem. Pire laloq nyembih kelikit. Nggih. Nah, ini saya mengumpamakan niki jemaah senamian, aden teamalang manik Allah Taala, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun."